ke tla se ya khogole jwang ga e sale ba nnanta putanaka ga sanka ka no bona ka khoshi mojatsi go ne modiro ba sa re moruti gole tla o rapelele setšhaba mama a se tshele gape khoshi mojatsi o tshwanetse gore e be nna ke bula modiro ka thapelo go no di sepele ga botse o bone le ga nno le pula e sane a sa ka rapela ba ke thakone ba ntshwenneng mola e sentse o rebe nna ke rapela wena melie tabanyane ya gago ya go nore ge ke bolela ka mogae o se kwa ntheletša ga ke e rateng di a go ne go tshwarela ga seo aowa gore ke go tshwarele tlogo yo go bitsa kgoši ya kemo bokgošing ba bata ba bitse batho tlogela gore mama wena ebile ke kweleng ke pisa gore o go konki tabe ya ithoba mama o ka se ilane mola e le gore ge ke tseba gore ba ile nganganago napelele ge ke mmona ke moruti matswalaka le nkhumana ke itlile le saki felo fa saki rona le bothata moruti le tsa re kene bo moruti go bela re le nthuse man gore mo a emo ba re e ke ba mbona ale gore ke duile ke dile kwa mathakone kwa wena o jwalo saki o tlatla ka mo mošate le kgono ka ge o tsebile gore go ne monyanya mpopota wa matswalo a Thobela FM moruti saki o tlile mo ka lebaka la gore ke motho e le gore o romilwe ke kgoši moruti saki o re o bone Betgirl ana mo ale tlo bolela maaka mo amjadi le mo saki bana ba jegalaka bana ba jegalaka moruti ke a le bona gore botsotsi le ikatameditše gore le tledireng mo bona nna le kgoši ya mo motšatši re motswala le motolo mpete le matsogo ka moka a re kwane wena o se ngwana se ka tsena ditaba ja ka mošate a o na ntouwe monna ke family ka mo a re sepileng o ntswatse kgoši o re tle ka ntong ya ka go bolelela wa kwa a ke re kgoši ke mokgotsi ya moruti na bjale o re o nyaka gore moruti a ka mo rapelele aowa ka tletša pele ye lena le tsebe mane ka kua ge reya a ke re le kule gore Thobela FM ya gola felo ntaputanaka go nyakega gore sa ke ya ke re šoo gona goko mamere re morena ditheto di a mo swanela morena kwedie masoki ditheto ya o tshwanela o morena ditheto ya o tshwanela re tobela bjale o motaika ba traile ko mabjalwana morena ditheto ya o tshwanela di tsona tseo tša masakongthui go tšwa ga mojadi motsweletši le mohlagiša moyeng ke Thandifo Shoko le Ricky Motobeni motsweletši molebogele the lady Madira motsweletši mogolo ke Isaac Silo Mashila šala gabotse ka lerato la marato thata live o tšwa mo mojadi le bona gore ba raloka